Oro ang asugwi tongwi de ma? Ha? Ang asugli hwnkhe le ongkhorwi phaimaya do baroni ang. Okay. Aboni bagwino nwng allow khlaiyasak jora soitan bo nono yagri miya. Amen. Kokno bujikha? Nini ganani borokno sadi. Nwng allow khlaiyasak jora. Nwng allow khlaiyasak jora. Soitan bemar tubui nini ro phaimaya. Soitan bemar tubui nini thani phaimaya. Soitan nono kebengwi manya. Soitan nono kebengwi manya. Nwng lama riyasak jora. Nwng lama riyasak jora. Tam bujikha? Chwng jephuru ringo, aphuru se soitan phaio. Hwnkhe nwng tabuk saonai, ang buphuru ringkha ba? Kebo to ringnai kwrwi oro. Kumui, kumui hinwi se ringma rok chwng khwnao na. Soitan, soitan hinwi kebo ringnai kwrwi. Hai da? Hwnkhe tabuk sanai ma ringya kho. Actually borok rok siyani bagwi daily soitano ringlaio. Bahai khe? Jephuru ang thwima se chasio. Hai mla na? Kosto wngkha khe borok sable pailaya, kosto, nogo pailaya, kwbangma haino jamai langlaijak a jora khe. Ang thwi thangmani chasio, aswk kosto khe tongmani swlaile. A kok baino nwng phasiwi thangkha. Soitano? Lusi ringhorwi nahaka. Bwthana bagwi phani saba? Thwina muchunai tabuk sabo? Thwina, thwimani ni chasio hwnai sabo? Bwthana muchungnai sabo? Tabuk thwina muchungnai sabo? A borok. Bono lama rwkha na ble? Hain je buile bwthana bagwi hai wngja. Boro mano, boro mano, nwng le? Ang no abo phaidi yang phaisi. Nwng sao ang soitano ringya kho, ringkha nwng. Okay. Khokna phainai sabo? Soitan. Okay. Nwng je sak sakno daily bigra hwnwi hinmani, kwbang kok kami amchai tongnai je daily salaio. Chwng hai bigra borok rok ba tei borok sinani. Tabuk kebo go siglak. Ingke sarigo miya phungo da sai phaikha sabsi. Hai kami tongnai chwng ba bigra khangra rubber phangni phangtangwi tongnai rok. Bigra mane tamo? Bukcha. Abono bigra ble? Ke bukcha khlaina muchungnai sabo? Sabo ringkha sala tabuk? Sabo ring tabuk? Bigra wngna muchungnai sabo? A borok. Ang yani sa debo. A borok ta. A borok bigra hwnwi gosio. Yang bigra khlaina muchungnai sabo? Nga a borok phasi khana ble? Sabo lama rwkha soitano? A borok. Oro keb kwrwi na? Jeri hore ke a borok se nindi. Nukha na bole bahai khe soitano ringlai borok rok. Ang bagwi nila khe tongdi. Nila khe tongkhe butua phano se. Hai na, kwbangma borok tongo, hai kok sao, hai kok sao. Okay, baksa tongo. Porijak bo matro 2 jora se. Yang dress kaham khe sumui. A jaga boso bodro khopjago. Siyan kwrwng boso khopjago. A kok kwbang sana hingkha khe maybe tophang tongkhana bini siyan. Bo khe butua se khopjagwi thangkha. Kok sama bai butua simi khopjakya. Kok sama bai soitan no bo borok rok lama rwi khibi-o. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Chwng tini a kok, kwplai kok, nangmani kokno khwnana bagwi oro phailaio. Jate nang nungya kok saui chwng soitano, okay, sep riya khe tonlainani bagwi. Sadi Kaitor kaham.